sur les rives du Rhin, devant les 7 montagnes, quelle est cette humble vierge embrassant ses compagnes? Pourquoi ces cris d'adieu dans le soleil levant? Cette barque apprêtée au bord du flot mouvant? Tout n'est-il pas joyeux dans la jeune nature? Et toi, n'es-tu pas jeune, ô fraîche créature? Quelle main de ton front a fait tomber les fleurs, pour y plonger l'épine, et fait jaillir les pleurs de tes yeux, comme l'eau qui déborde d'un vase? Pourquoi ce vieillard blanc que la douleur écrase, comme s'il descendait les marches d'un tombeau? Descend-il la montagne ou plane le corbeau? Voilà le vent qui souffle et l'esquive se balance, voguant vers Nonanvert au milieu du silence. Et dès qu'il a touché cette île aux verts abords, la cloche du couvent, comme un tocsin des morts, teinte dans l'air et mêle à sa rumeur plaintive les cris désespérés qui partent de la rive. Sonnez, cloche des morts, cierges, allumez-vous, qu'on en noir l'autel, pâle sœur à genoux, car cette vierge en pleurs va mourir pour le monde et se donner à Dieu. Priez pour Hildegonde. Cependant, son vieux père était resté tout seul, drapé dans sa douleur comme dans un linceul, n'ayant plus d'un vivant que la froide apparence, et souhaitant la mort comme une délivrance. Un soir, un chevalier, sombre sous son manteau, la visière abaissée, entra dans le château, et s'informa du comte Hermann auprès d'un garde. Hermann vint. L'étranger le salue et regarde, ne le reconnaît pas, tant il a de pâleur et de rides, sillon que creuse la douleur. « Seigneur, je cherche Hermann qui m'a promis sa fille. » Le vieillard chancela mourant contre la grille. Était-ce un spectre affreux qui le raillait, bourreau? Mais non, c'était Roland, Durandal au fourreau, qui revenait vainqueur demander sa compagne, lui qu'on avait cru mort dans les gorges d'Espagne. Au matin, le soleil était tout radieux. C'était comme une ironie implacable des cieux. Quand le cœur se resserre et que les larmes coulent, que les rêves déçus devant la mort s'écroulent, l'astre allume toujours son rayonnant flambeau, calme comme une lampe au-dessus d'un tombeau. Roland morne, blêmi, les paupières gonflées, s'enfonça dans la sombre épaisseur des vallées, fuyant avec l'effroi farouche du voleur, pour aller y cacher au regard son malheur. Ensuite il arriva sur le sommet tranquille, dominant Nonanvert et le couvent de l'île, et comme il exhalait son cri de désespoir, il entendit soudain dans les hymnes du soir un chant mélodieux flottant vers les nuées. Les fibres de son âme en furent remuées. C'étaient les pâles sœurs qui chantaient le salut. Et dans toutes ces voix du cloître, il reconnut la plus harmonieuse et la plus enflammée, celle d'un humble enfant qu'il avait tant aimé. Roland passa la nuit dans un creux du rocher, implorant Dieu, buvant ses pleurs, sans se coucher. Le lendemain, au son des cloches d'Argentine, les nonnes se levant chantèrent les matines, et la voix d'Hildegonde au milieu de ce chœur, s'élevant pure et fraîche, atteignait jusqu'au cœur, comme une flèche d'or, Roland dans son asile. La communauté sainte à midi vint dans l'île, joyeuse et s'ébattant comme un essaim d'oiseaux. Une nonne s'assit près des tremblants roseaux, sous un saule, pensive à voir s'écouler l'onde, et sous son voile blanc Roland vit Hildegonde. Ô fiancée offerte à l'autel du Seigneur, avez-vous pu trouver près de lui le bonheur? Et son amour mystique à votre cœur qui brûle a-t-il versé l'ivresse au fond de la cellule? Ne regrettez-vous rien de ce monde si beau, de ces lits nuptiales qui se changent en tombeaux, et de ces chants d'amour que votre lèvre oublie pour prier le Seigneur avec mélancolie? Oh, priez, jeune fille, oh, pleurez, chaste sœur, ni pleure, fraîche rosée, ont aussi leur douceur, quand le flot douloureux contre le cœur déferle, devant Dieu chaque larme est d'une sainte perle. Roland, pendant 6 mois,
entendit ce doux chant, dont les feux de l'aurore et l'ombre du couchant. Pendant 6 mois, il vit Hildegonde tremblante, s'asseoir plus inclinée, plus hâve et plus lente, sous le saule pleureur, dont les cheveux épars, comme un manteau de deuil, pendaient de toutes parts. Les arbres verdoyants avaient jauni. L'automne envoyait aux échos son râle monotone. Les oiseaux éprouvaient des frissons dans leur vol, et les feuilles des bois, tournoyant sur le sol, à leur ronde de mort dans les champs funéraires, paraissaient convier les maigres poitrinaires. Et l'hiver approchait, triste comme un aïeul, enveloppé de neige ainsi que d'un linceul. Un soir, la voix manqua dans les strophes latines, et puis le jour suivant, dans le cœur des matines, Hildegonde avait fui devant le froid hiver. Et Roland vit bientôt au pied du saule vert, que le vent respectait pour qu'il veille à la tombe, 4 sœurs qui creusaient un nid à la colombe. Le lendemain de l'aube, au milieu du brouillard, un prêtre en surplis blanc, sombre et tremblant vieillard, sur lequel le soleil jetait sa lueur fausse, chantant un chant funèbre, approcha de la fosse. Et les nonnes suivaient dans leurs habits de deuil, les mains jointes, versant des pleurs sur un cercueil. Alors on entendit dans la montagne nue, comme un râle, éclater une voix inconnue. Et quelques jours après, un vieux pâtre, tentant de retrouver sa chèvre égarée en broutant, gagna la haute cime et trouva sous l'arcade de la tour Roland sec, que le lierre escalade, le corps rigide et froid du paladin Roland. Voilà pourquoi l'aïeul aux blancs cheveux, filant auprès des enfants blonds l'hiver, dans les veillées, lorsque le vent rugit aux portes verrouillées, leur conte que leur rein pousse d'amers sanglots, en frôlant dans un ouerte, dormant parmi les flots, et qu'au sommet du mont que le nuage effleure, rôde toutes les nuits un fantôme qui pleure.